Brazil kalah karena kucing. Kekalahan Brazil di perempat final Piala Dunia 2022 melawan Kroasia mengejutkan para penikmat sepak bola, di mana timnas Brazil yang penuh dengan pemain bintang dikalahkan oleh Kroasia saat beradu penalti. Banyak netizen yang menduga kekalahan Brazil dikarenakan karma. Karma yang dimaksud ini berhubungan dengan aksi salah satu ofisial tim nasional Brazil yang dalam sesi konferensi pers terekam melempar kucing dari meja konferensi ke lantai dengan cara yang kasar. Bagaimana menurut kalian? Apakah kekalahan timnas Brazil memang dikarenakan salah satu stafnya melempar kucing dengan kasar? Berikan tanggapanmu di komentar.